Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Peringatan Hari Anti Narkotika Internasional 2021 dengan tema Perang Melawan Narkoba di Era Pandemi COVID-19 Menuju Indonesia Bersinar jua diikuti Badan Narkotika Nasional Banjarmasin di halaman kantor BNN Banjarmasin, Jalan Pangeran Hidayatullah, Banua Anyar. Kegiatan nang dilaksanakan secara virtual ini dihadiri PLH Sekda Banjarmasin beserta stakeholder terkait. Peringatan Hari Anti Narkotika Internasional 2021 dengan tema Perang Melawan Narkoba di Era Pandemi COVID-19 Menuju Indonesia Bersinar jua diikuti Badan Narkotika Nasional Banjarmasin di halaman kantor BNN Banjarmasin, Jalan Pangeran Hidayatullah, Banua Anyar, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Senin 28 Juni 2021. Kegiatan yang dilaksanakan secara virtual ini dihadiri PLH Sekda Banjarmasin Muhyar MAP beserta stakeholder terkait. Wakil Presiden RI Ma'ruf Amin dalam sambutannya menyatakan, seluruh bangsa Indonesia bersama-sama memerangi narkoba. Ada empat langkah strategis yang dapat ditempuh BNN dalam rangka melaksanakan Instruksi Presiden Nomor 2 Tahun 2020 tentang Rencana Aksi Nasional Pencegahan Pemberantasan Penyalahgunaan wan Peredaran Gelap Narkoba tahun 2020-2024, yaitu memperkuat intervensi ketahanan keluarga, mengedukasi secara dini kepada anak-anak wan warga tentang bahaya penyalahgunaan narkoba, serta mendorong partisipasi lembaga terkait, lembaga pendidikan wan organisasi serta kelompok warga. Ma'ruf Amin jua menyatakan, mengintervensi daerah bahaya narkoba agar menjadi daerah nang berasih dari penyalahgunaan narkoba wan meningkatkan penyediaan layanan rehabilitasi melalui intervensi berbasis masyarakat, meningkatkan wan mempertahankan kualitas layanan rehabilitasi sesuai standar nasional nang didukung dengan peningkatan kualitas SDM dalam pelaksanaan rehabilitasi. Wujud perlawanan terhadap salah satu kejahatan luar biasa yang menjadi tantangan negara-negara di seluruh dunia. Saya mengapresiasi Badan Narkotika Nasional yang secara rutin setiap tahunnya memperingati Hari Anti Narkoba Internasional sebagai momentum untuk mengingatkan kita semua tentang betapa bahayanya ancaman narkotika bagi kehidupan berbangsa dan bernegara. Hadirin yang berbahagia, hingga saat ini seluruh negara dan masyarakat internasional masih menghadapi dua musuh besar, yaitu bencana kesehatan yang menjadi ancaman bagi kemanusiaan di abad ini, yaitu pandemi COVID-19 dan narkotika. Imbasnya melanda semua lini kehidupan manusia, mulai dari individu, keluarga, masyarakat, hingga negara. PLH Sekda Banjarmasin Muhyar MAP wayah ditakuni Prima TV memadahkan, pemerintah Kota Banjarmasin selalu mendukung penuh upaya pemberantasan narkoba nang dilakukan BNNK Banjarmasin sebagai upaya memberantas wan melindungi generasi muda dalam penyebaran wan penyalahgunaan narkoba di Kota Seribu Sungai ini. Kami berharap ini adalah momen yang sangat tepat, sangat pas untuk kita bersama-sama dengan Pak Rizky, BNN, kemudian dengan Pak Ketua Pengadilan dari Dandim dan dari Kapolresta yang mewakili Kasat Narkoba, momen untuk kita mulai perang terhadap narkotika. Jadi ini kita mulai dengan keluarga yang terdekat, kemudian selanjutnya nanti Pak Rizky yang akan menyampaikan lebih banyak tentang ini, kemudian juga masalah kampung bersinar, Pak, ya, kampung bersih dari narkotika. Silakan, Bu Rizky. Pak, upaya satu lagi, upaya Pemko, Pak, mendukung Banjarmasin bersinarnya apa, Pak, upaya Pemko, Pak, terhadap BNN ada, Pak? Kami sudah ketemu dengan Kepala BNN kemarin di Pemko. Kami sudah tawarkan apa yang bisa kami berikan, karena kami tetap fokus dan siap membantu. Karena ini untuk kepentingan pemerintah kota, untuk kepentingan warga masyarakat Kota Banjarmasin, untuk kepentingan kita semua. Sementara itu, Kepala Badan Narkotika Nasional Banjarmasin, Kompol M. Uskiansyah, meminta warga untuk lebih jeli terhadap lingkungan wan kasus kejahatan lainnya, nang kaya pencurian wan terorisme, serta peredaran narkotika. Bagi warga nang sudah terlanjur menjadi pecandu narkoba, Uskiansyah mengimbau untuk melapor kepada BNN Banjarmasin agar dapat dibantu penyembuhannya. Warga nang sudah melapor wan ingin disembuhkan atau direhabilitasi, maka dijanjikan untuk kada ditangkap, bahkan diberikan berbagai fasilitas gratis. Pak, terkait peringatan Hari HANI di Kota Banjarmasin, Pak. Baik, jadi kami ucapkan terima kasih atas dukungan Bapak Wali Kota, Forkopimda khususnya, kegiatan HANI di Kota Madya ini, puncaknya tadi pidato Wakil Presiden, alhamdulillah sukses semua, kegiatannya pun kita ikuti dengan baik. Pak, untuk persiapan Kampung Bersinar sendiri gimana, Pak? Jadi untuk Kota Madya Banjarmasin itu ada dua kelurahan, Sungai Andai dan Tanjung Pagar di Banjarmasin Selatan. Itu bersinar, bersih narkoba. Pada kesempatan yang baik ini, puncak HANI ini, saya mengingatkan kembali kepada kita semua, lingkungan kita semua yang dianggap itu khususnya yang kampung-kampung padat penduduk, ya. Kampung-kampung padat penduduk itu mudah sekali bandar-bandar itu melakukan transaksi dengan mungkin membawa anak-anak muda yang memang kebutuhan ekonominya makan minum segala macam itu. Di situlah kesempatan bandar-bandar itu memasukkan kegiatannya.